No! No! Dos mil años más tarde. Unos momentos después, una eternidad más tarde, muchos meses después. El antiguo narrador se cansó de esperar y tuvieron que contratar a uno nuevo. What? Yeah. Yummy.
Fatality. Finish him! It's me, Mario! Woo!
sorry, the number you have dialed is not in service at this time.